sempri, dopu li organizza. Buongiorno. Mi si ti fanno perché Coca-Cola. Quindi sono precoce parlare di convocazione di nuove aziende e quant'altro. Al massimo